Allinchamusqachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay illapachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runas Las Squares nisqata. Paykuna takenqanku kuku nispa. Imarayku qhawarisun kay takiyta? Kay chaskisqa Valentina Guzmán guión medio Yogot nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Mana yachanichu maymantachus kay takiy runa, ichapis qankuna rejsinkichis, chayman jina qhelqarimuychis, ichapis kay qhelqasqa Valentina Guzmán qhelqarimunman maymantachus kay takiy runa nispa willamunman y cosachá kanman, chayman jina rejsisunman astawan. Jinallatataj mañaykichisman qhawarinaykichista kay canalpi tukuy laya takiykunas karisan uyarinaykichispaj qhawarinaykichispaj, chayman jina ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis, mañamuychis noqa apamunaypaj qhawarinanchispaj. Jinallatataj apachimunani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita, pichus chimparimunku kay canalman, pichus qhelqaykamunku kay canalman, pichus qhepakunku kay canalman, tukuy chaypaj allin p'unchay kachun qankunapajpis. Imatawan niyman? Ah, ama qonqaychischu maksituykichis oqhariyta munani nispa kay videoman, chayman jina kay YouTube tukuy laya suyusman rikhurichenqa kay videota. Chanta imatawan? Ma, ni imatapis amataq qonqaychischu ima llajtamantachus, ima suyumantachus qhawamushawankichis, chayta qhelqarimuychis. Kunan rimarisaq castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy jueves les traigo a las Squids. Nos van a interpretar la canción Monstruos en quechua Cucu, a petición de la suscriptora Valentina Guzmán, guión medio Yogot. Por ella vamos a ver y escuchar esta canción. También decirles que es la primera vez que voy a escuchar una canción de este grupo, por lo cual pido a la suscriptora Valentina Guzmán que comente de dónde es el grupo, ¿no? Y cuánto tiempo ya van tocando, todo eso. De esa forma la gente que coincida con este vídeo van a tener buena información. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a todas las personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes, a todas las personas que sugieren y a todos los que están en este momento viéndome. Un gran saludo para todos y que tengan un buen día. También invitarles que vayan viendo los vídeos que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de toda la gente, ¿eh? Y también no se olviden levantar su manito, de esa forma su dedito, ¿no? De esa forma ustedes me ayudan a mí, ¿m? Y también compartiendo las reacciones. ¿Qué más? Y no se olviden mencionar de qué pueblo, país me están viendo. De esa forma vamos a ver de qué países se van integrando al canal. Ya casi toda Sudamérica está, pero seguiremos abarcando más territorios, se puede decir. Con la música todo se puede, la música es un idioma universal. Ahora sí vamos a ver la canción Monstruos en quechua Cucu. Y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción voy a comentar, así ustedes también pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis, uyarispa, qhawarispa, imachus rikch'arisonqachis kay takiy chayman hina qhelqarimuychis, chayman hinataq noqa ñawirisa qhelqarisqaykichista, chanta chaskis apachimusaykichis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta. Ey, mi amor, tú no eres para mí. Tú ya sabes que sacas lo peor de mí. Tú ya Wow. sabes que sacas lo peor de mí. ¿Quién será la que saca lo peor de ella? Puede ser una persona, puede ser las circunstancias, o puede ser algo que se mete al cuerpo. No lo sé, ya veremos, ya descubriremos de qué se trata la canción. Porque el título Monstruo, abarca muchas cosas. Noqanini llaqtamasis nin. Qan tukuy ima millayta noqaman orqhowanki nin. Pichus chayta orqhon, runachus, ch'ampachus, imachus chayta yachasun uyarispa kay takiyta. Imarayku kay kukuqa tukuy laya suyuspi tiyan, tukuy imapi tiyan. Kunan uyarina. Oh, saxo. La cordura, la razón, yo ya perdí corazón, delicada y elegantemente, como hechizar al escéptico que no suime ante Dios, como pedirle piedad al verdugo que solo me quiere ver sufrir. Es que por ti yo pierdo la razón, como pedirte perdón. Wow, es algo complejo de sacar exactamente a qué se refiere, porque pierde la razón, porque es como se tratara de una persona que es adicta a algo, pero que al mismo tiempo necesita de ese algo para estar feliz, pero al mismo tiempo hace perder todo el sentido de su vida, como se puede decir. Es un monstruo que le va consumiendo. ¿Qué será? Vamos a seguir escuchando. Noqa nini llaqtamasis kayni. Nin tukuy imayta chinkachini yuyaytapis ni qhispichikuytapis munaymanchu ni pita ninman. Chayman hina noqa nini imamanchus chay hinaman chichikun. Ichapis uj runa, ichapis uj onqoy mana yachanchischu, ichapis imatachus sat'ikusan ukhunman, mana yachanchischu imachus uyarinallapuni chayman hina nisqaykichis. Bueno, Puras mujeres hasta el momento. Entonces, o habrá un hombre. Hey, mi amor, tú no eres para mí. Tú ya sabes que sé que es lo peor de mí. Tú ya sabes que sé que es lo peor de mí. Hey, mi amor, aléjate de mí. Tú ya sabes que yo no lloro por ti. Tú ya sabes que yo no lloro por ti. Eres un desorden para mí. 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 ¿Qué será un sur? Pero al mismo tiempo estoy un poco perdida. Puede ser una persona o algo que la tiene así, porque es amor, sacas lo malo de mí, pero una persona que saca lo malo de esa persona no creo que quiera estar con esa persona. Entonces, eso podemos descartar. Puede ser algo que se introduce. Ustedes ya saben qué. No sé si estoy equivocada, puede ser eso. Noqa nini llaqtamasis, paynin munasqay, qan tukuy ima millayta noqamanta orqhuwanki nin. Chayqa mana kusachu, ichapis mana runachu pichus hinata kawsachin kay warmita. Ichapis imatachus sat'ikusan ukhunman chayman hina kawsasan. Mana yachanchischu pantarpasanisina, kunan uyarina. Con el fondo infinito, ahogándome en tus propias lágrimas, confundida y aturdida, pedirle paciencia a María. Es que por ti yo pierdo la razón, ¿cómo ¿Qué decía pedirte yo? perdón? Es que por ti yo pierdo la cordura, escupo tu blasfemia ante mí, mi amor. ¿Ustedes qué opinan de esta canción? Está buena, no es que no, pero hay que darle muchas vueltas a la cabeza. de mí. Tú ya sabes que sacas lo peor de mí. Hey, mi amor, aléjate de mí. Tú ya sabes que sacas un monstruo de mí. Tú ya sabes que sacas un monstruo de mí. Decisión de cada persona el estar como un monstruo o no estar como un monstruo, estar como un zombie o no ser como un zombie. Cada uno es libre de hacer su vida lo que uno quiere, ¿no? Y también hay que saber aceptar las consecuencias de esas decisiones también, porque muchas personas no aceptan las condiciones, mejor dicho, las consecuencias. Es difícil, noqa nini, kay pachapi tukuy kanchis kacharisqas hina kawsakunapaq. Imatachus munanchis kawsaynchispi chayta ruwanchis. Chayman hina ichapis chay ruwasqanchis ch'ampayuq kanman o mana ch'ampayuq. Ch'ampayuq kaqtinqa yachananchis tiyan tukuchiyta chay ch'ampata. Wakinkuna ch'ampaman ayqinku, imaginachu kay kawsayqa. Qankuna yachankichis, qankuna kuraj hina sat'ikunkichis imamanpis, kuraj hinataq chay ch'ampasta qankuna qhispichinaykichis tiyan. Kunan uyarina. Oh, está mal, ¿eh? Para los jóvenes que les gusta este estilo, algo, no sé, como estilo hippie, como los de antes, me hace recuerdo a eso, no es que esté diciendo que es hippie, ¿eh? Ahí, sino estilo. No sé qué estilo es, ustedes me dirán, porque yo de eso estoy un poco perdida. Sabes que sacas un monstruo de mí. ¿Cuántas personas sacan el monstruo interior? A ver, digan, opinen, ¿qué piensan de la canción? Para mí no está mal, ha hecho pensar, me ha hecho pensar. Me ha hecho pensar, así es que opinen también ustedes. Y como siempre, yo voy a dejar el link del canal de las Squirts para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. De esa forma apoyamos desde ahora para adelante. También decirles, todos los artistas que ustedes ven aquí en este canal, estoy suscrita. Y también decirles que en todos los canales hay vídeos nuevos. Así que vayan a esos canales, los vídeos que les gusta sugieran, porque de esa forma vamos a seguir apoyando. Noqa nini llaqtamas kay uyarikunchis kay hina k'acha takiyta. Chayman hina k'aytuta hina saqesqa canalninmanta kay las Squirts nisqamanta qankuna rinaykichispaq, qillqakamunaykichispaq, chaskis apachinaykichispaq, munani nispa qumunaykichispaq, chaskit hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun. Amata qunqaychischu qhawariyta kay takiy runasta, chay chhika qhawarini noqa. Chay sapa uj canalpi qillqasqa kani. Chay canalespitaq tiyan askha musuq takiykunas qhawarimuychis, chayman hina mañamuychis, chayman hina yanapallasunpuni, ama qhipakuychischu. Chimparimuychis. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq videopi tinkusun.